linite. Se leker nou paviyon. Ser zabitan St Louis, tanto nou bezwen deside ansanm ki nou le dan sa prosen 5 an. Kestyon ki devan nou i senp, me i en desizyon ki nesesit en refleksyon profon. I annan en gran danze devan nou laport ozordi. Sa danze se anmenn dan politik en latitid kot voter i ganny servi pour serten lentere partikilye. Mwan, mon'n touzour travay konman en serviter lepep e non pa pour servi lepep. Mon parkour dan nou distrik in anmenn mwan dan tou kwen nou distrik e mon konnen ki zabitan St Louis in fatige avek en politik ki diviz nou e ki fer nou met nou latansyon lo nou diferans olye inifye nou e fer nou progrese. Mwan, mon pe vin devan ou avek en sel promes, e sa se anmenn zabitan St Louis ansanm. Annou asize e rode kote nou kapab amelyor nou distrik. Annou asize e rode ki mannyer nou kapab ed nou zenn sorti dan fleo sosyal. Annou met nou ansanm e travay lo en plan konkret pour anmenn plis devlopman dan distrik. Sa i sel fason pour fer distrik bouze, pour fer sanzman pozitif dan nou distrik. Sa i kalite politik ki mwan mon pe promet ou. Mon pe demann tou zabitan St Louis pour vot pour Miss Rachel, e i en fanm ki kosto e pou kapab fer li. Vot pour Miss Rachel, vot pour Prezidan Danny Faure, koste Sesel! 15 lo 10 pa'n anmenn nanryen pour nou distrik. Mon ti en gran siporter LDS e alor mon'n deside pour sote dan sa bato. Ser, frer Seselwa, annou donn Miss Rachel nou sipor, nou vot, akoz i en fanm ki for, ki kapab travay, ki kapab fer sa travay pour St Louis. Zabitan St Louis, vot pour Miss Rachel, vot pour Prezidan Faure, koste Sesel. Linite, vre semen pour nou demen. Vot pour Rachel, annou donn li sa sipor, i en fanm for, i en fanm ki'n devoue pour sa distrik, annou donn li en vot pour li kontinyen son travay. Tou zabitan St Louis, donn Rachel en vot, donn Msye Faure en vot, koste pour Sesel. Zabitan St Louis, vot pour Rachel, vot pour Danny Faure, koste Sesel! Konman en zabitan St Louis, en first time voter, mon ti a kontan nou tou bann zenn, nou koste ansanm, nou donn sa madanm Rachel en vot, en madanm ki pou travay pour nou, ki la pour nou, e en manman pour St Louis, en dimoun ki pare pour ed nou. Zabitan St Louis, nou demann zot pour vot pour Rachel, pour vot Danny Faure, koste Sesel. Zabitan St Louis, vot Miss Rachel, vot Prezidan Faure, koste pour Sesel. Linite, vre semen pour nou demen. Mwan mon'n vin la ozordi pour mon vin debout pour Rachel pour donn li sa sipor. Akoz Rachel i en dimoun ki debrouye. Rachel nenport ler, nenport moman, ou telefonn Rachel, ou annan en problenm, Rachel i la. OK? Avan, dan lepase, i annan ki'n vini. Zot in ale. Pa'n war nanryen. Nanryen pa'n fer. Me la, depi ler Rachel i la, depi ler mon'n konn Rachel, Rachel i en dimoun ki debrouye. E Rachel in fer en bon pe pour St Louis. Sa ki ti la in vini, in ale. Mon pa'n war nanryen ki zot in fer. Lontan mon'n la, lontan mon pe etidye, lontan mon pe gete. E la mon'n trouve pour dir sel dimoun pour St Louis se Rachel. Napa personn ankor ki Rachel. Annou donn Rachel sa sipor, annou donn Rachel son manda. Zabitan St Louis, mon demann zot, vot pour Rachel, vot pour Prezidan Faure, koste pour Sesel. Konman frer e ser, prezerv nou zoli Sesel. Zabitan St Louis, ler tou tapaz politik in fini, kote ou war ou dan sa eleksyon? Desizyon ki ou pou fer pou anmenn ou swa ver stabilite e elekte en dimoun ki ou kapab koz avek, ouswa fer divizyon e kot zabitan i ganny servi zis pou avans en lot kalite lentere politik. Dan mon parkour konman DA, mon'n vreman konpran rol MNA ek DA, e en vot pour mwan pou asir kontinite dan distrik lo en lot nivo. Mwan, mon pa krwar ki larzan merit zwe en rol dan sa eleksyon. Mon krwar dan en politik prop e enn kot bann kandida i met devan zot plan pour lavenir pei e lavenir distrik. Alors, fer mwan konfyans. Anvoy en fanm dan Lasanble Nasyonal e ou ava war ki savedir sanzman pozitif dan nou distrik e dan ou lavi. Mersi.